Kuthiwa nina nizi-expect zezi-sperms. Ntombazana, kuthiwa niyayazi abantu benu xa bebethisile phaa ngaphandle. Kuthiwa nithi, yabona Jomi, uba ndingena phaa sikhwaya zaphuma ingathi ziwotarish or ibe ngathi yibhaluni, zithi bethisile lowo. Funeka xa ingabethisanga umntu wakho zize kuwe zizizikhaxa. Kodwa funeka zithi zibe nokushubanyana ingathi amasi. Yazi ke ukuthi hayi lapho azange ashayise. More especially uma ungahlali naye. Angeke mngani wami uhambe iviki lonke musa ubuya akushaye ngesprite. Hambile wayoshayisa somewhere. Fanele ibe ngathi yogurt mazizazi zize zi-thick. He should feed you with the thick ones. Nizibona kanjani guys? Okay, mhlambe ke abo bafaka idami etotolozini, bafaka idami. Maybe xa igqibile uyawuthi woza ngibona ukuthi zingakanani zinjani. Do you do that? Okanye wenza njani ke ngoku uba mhlambe ke ngoku ke na ushutele phakathi? Wenza njani? Uyagijima, uyachopha etoilet, uziphusha ufuna ubona uba zinjani. Like, I'm trying to understand. I'm trying to understand uba nenza njani. Fundiseni. Nike nizicinge izinto zoba mhlawumbi umuntu wakho akaseli manzi enough, umuntu wakho akatyi healthy, umuntu wakho mhlawumbi unama issues down there, mhlawumbe funeka ahambe aye ko-men's clinic mhlawumbi, besides ucingela uba ubethise somewhere. Hayini zi-expect zezi-sperms. Yekeni le nto niyenzayo. Akho nto icapukisa njengomntu ozokutyhola ngento ongayenzanga. Can you imagine mhlawumbi ulahle umntana abantu ngento engekhoyo ngoba wena uyi-expect ezi-sperms wathi zize zincinci, zize zi-light, zize zi-bright, zitheni. Kanti umntana abantu unengxaki okanye akatyi healthy, khange akayobethisa anywhere. I'm just asking, mhlawumbi ukhona umntana abantu owalahlwayo phaa, lahlelwe into engekhoyo, okanye ke ngokomnye ngoba uhlala etyholwa ngile nto leyo uba yena uyafeba ntontoni, uhamba encophoza yonke indawo. Aqonde uba hayi mos umntu wam undijongele loo nto mos cinga uba ndiyayenza le nto, so I might as well do it. Nike nizicinga ezo zinto ezo. Nina ke zi-expect. Like ndiyazibuza nje kaloku xa ngigqiba ukwenza nomntu wakho uzawuhamba mos ayosula, mandithi ufake idami yetotolozi. Uyathi xa igqibile ufake idami yetotolozi ahambe ayoyirepha ngetishu mos ayoyifaka emgqomeni. Wenza njani ke ngoku? Uzawuthi later on ke ngoku xa uthe zava, ngoba nyhani xa ufike eChama station erayithi emnandi unqena nosukuma ebhedini, uzawuthini ke ngoku? Uzohamba uyogubhuluza phayana edasbhini ke ngoku. After that ufuna ubona uba nyhani uba zishubile na, zingamasi, zinqindilili. And then what? Confront. 10 zangashubi namhlanje. Ngicine last week lana and manje ungishaya nge-Sprite, kwenze njani? Ubani lo lala naye? I can imagine how you guys go through that. Hayi nami bese ngisho nje yabo, because ndiyaziva izinto ziyathethwa, so nami ngiqonda uba hayi manje ndizobuza phaa kuni mhlawumbi. Enzele mhlawumbi nami ndizokwazi ukwenza yami i-research, ndizoba yi-expert nami ndizawuqala uscrutinizer, ndizoqala uyifakela ama-binocular le nto eye-sperms ezizi-bright nezi-sperms ezishubileyo ezingamasi, you know, I'm just saying. So mhlawumbe xa kukhona umuntu ongakwazi uyicacisa loo nto leyo, khani ndincedeni bethuna.